Ruza hámaká raká foribó náki noforibó, dawai ocúd goré, dhip bóre, tar baade asé, ere dúa faraiyó Betelem ekká ehóne, ere fatti matti diyé de ere bútore, ehón tuno zoma ói táke hoór. Te íba hoódde, íba hoódde añí ruza dóri faijjum né. Te añí hoódde añí cékottú doriya gorí sai. Añí hoódde céke hoto sai zuwab dibo de hoói. Yián ekkán gorí, zuwab dibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, taim masalar kúlasa óiye de. Tuáñr uggwá sasa garir accident óiye, íba hospital or mazé takriban 2 mac foijjonto, aró 1 mac táa foribó. Toi íbar hát báñgi giyé goi takriban, íba ekdom mazur ói giyé goi. Toi íballa ruza maf né, ruza nodóri faribó né, náki hámaká ruza dóra foribó? Toi ei jinis gán zanibálla sar, añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e masala yiánor mazé awalan añár bái zette hospitalor mazé ze manúic accident óiye, hát báñgi giyé goi, gusto tusto zura diyé, 2 mac foijjonto hospitalot asé, aró 1 mac táa foribó, íba zette aiyé hospitalor mazé. Ere hás gorí Saudi Arabor mazé zun daktor ókkol asé, ítara musolman daktor, sorasori buzé de endilla. Ítara onore báiyor sasare amor dibo de, ói tuáñttú ruza raká foribó, ruza rakí faribá, ói ruza no rakí faribá. Yián daktori riportor uore ki gora zaibo? Hókum diya zaibo, dar modar. Tayyib. Kintu e upolokke aró bái ende sual goribo de, hon hon biyaramot hon ojaye ruza no rakí faribo de. Ei sis yiánor mutalleka añí umumi kissú juwab dibálla sair, jehetu ainda honikkattú sual goille yiánor juwab ói zagói. Zendilla Suratul Baqarar ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Eddur ayat ruza mutalleka hone no dóri faribo, hattú dóra foribo, hattú fidiya diya foribo. Ere e Kuran Corifor ekkán wasala, ek cúr, dui cúr ayat, yiánor mazé furafuri masala agiyé goi. Zodi añára kéyal gorí dóri ayator mazé. Duiyán ozore ruza no rakí fare. Ekkán biyaram, ekkán sofor. Yani musafir olla ar biyaram olla ruza no rakí fare. Ehón biyaramor hudud ziyán asé yián, moriz ziba asé, biyaram ziba asé, bec buzé. Iba ki ruza rakí faribo náki no rakí, rakí no faribo? Zodi by chance biyaramor sababe ruza rakí no faille, iballa mafa. Uggwá manúic soforot giyé, ere soforot giyé de dui halot. Uggwá manúic soforot gilé yó báiyor hañsé giyé, báinar hañsé giyé, moór hañsé giyé, góror dheikká. Iballa soforor honó ki duk, táka, hána fina mahsus noór. Iballa ruza rakán afzol, soforot gilé yó. Musafir olla to ruza maf, kintu soforot gilé yó to ruza rakán afzol, fukaha keram ókkole hoódde. Kiyólla? Soforor ze ekkán mucakkot asé, honó kisímor ehsas noór ibar uore. Zodi ibar uore táka, hána, honó ekkán ki, belu nái, thíkana nái, e surotor mazé ibar ruza no rakán afzol soforot gilé. Soforot gilé dui halot. Endilla biyaram, ói endilla óde. Biyaramor halotor mazé uggwá manúic ruza rakí fare, biyaram óile yó, iba rakíbo ruza. Ruza rakán afzol. Uggwá manúic ruza rakíle iballa nuksan asé, sehetolla, zendilla daktoror report, daktor ókkole hoibo de, "Ói, tui ruza rakíle tolla sehetolla osubida asé." Ende by chance iba ajiz ói giyé goi, iballa nofsolla, nizor dase, ruza rakíle osubida asé, biyaram manúic, iballa maf, iballa yián uzur shar'i, uzur maqul. Ende yián ói zai. Wa amma haiz nefas yián asé, yián ódde biyaramor bútore goille. Haiz nefas ola maincé ruza Endilla maiyafuainde ruza no rakí, ar no, ruza rakón don jaiz nai córiyotor maze. Haiz ola maiyafuain, nefas ola maiyafuain. Ruza rakón don jaiz nai. No raká foribó ruza. E haiz nefas biyaramor maze goille. Toiyib. Ehón uggwá biyaramma manúic ar musafer. Biyaramma hoite haiz nefas goille ya. Musafer. Ítara biyaramottú gom ónor ki asé re, acá asé. Haiz óiye de maiyafua baki ek hafta tákibo, 5 din tákibo de na, tar bade gom ói zaibo goi. Endilla nefas ola maiyafuain ó 10-15 din bútore de gom ói zagói de asé. Endilla musafer íba ki hámica zindigi bór soforot táibo né, íba górot táki zaibo to. Soforor sobobe, biyaramor sobobe one zete din foijjonto ruza rakí no faro, one biyaramottú gom ónor baade, soforottún górot aiyónor baade, one e bosór Romzan óite loiyóre aidde bosór Romzanor mabain thaimor maze one nize baze ruza ín koza di félaiba. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile ar uggwá surot óilde ki, ei biyaramor maze manúic mara giyé dóro. Soforot giyé, soforor halotor maze mara giyé. Biyaram óiye, ruza rakí no fare, biyaramor halotor maze mara giyé, íba gom no ar. Nefasor halotor maze, haizor halotot íba mara giyé dóro. Ruza rakí no fare de thaimot. Íballa maf, íballa firiya diya no foribo, íballa amatta koza diya no foribo. Biyaramor halotot mara giyé de tolla. Endilla arek surot óilde, soforottú no giyé goi, haiz nefasottú gom ói giyé goi, biyaramottú gom ói giyé goi. Zendilla niki añár bái, ehón hospitalor maze 2 mac asé, ar 1 mac táka foribo, tar bade biyaramottú gom ói zaibo de. Íba gom ói aibo de górot. Te íbattún ruza giyé de na, ruza zin giyé goi, nefas ola maiyafuain, haiz ola maiyafuain, endilla biyaramma manúic, ruza giyé goi, soforot giyé, ruza giyé goi, gom ói giyé goi dóro, soforottú a giyé goi dóro. E bosór Romzan óite loi aidde bosór Romzan foijjonto thaim íbar maze íbattún koza hísabe ruza ín dóri diya foribo. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Ere bútore zodi aijja dóijjum, hailla dóijjum goitte goitte zodi mori giyé de óile, ei surotor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, "فصام عنه وليه." Hadis wadeh. Onorar egana gucír bútore ei manúic íballa ruza din giyé goi, ín dóri diba. Biyaramottú gom ói giyé goi. Soforottú no giyé goi. Aijja dóijjum, hailla dóijjum goitte goitte íba no dóre, mori giyé dóro. Ei ruza ín garjene íbar torfottú ruza dóri dibo. Fidiya nai, ere abar asé iya. Tóile yián eddur juz yián hótom baade dusra juzor maze zai. "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Céke fani, 90 bosór, 100 bosór boyos ói giyé goi. Bura maiyafua ók, morotfua ók. Endilla cólol biyaram óiye, biyaram íbattún, endilla biyaram, ze biyaramottún abar gom óibar honó acá borsa nai. E dunu kisimma maincólla Allah hoódde ki, tuáñra fidiya diba. Hoódde fidiya keéngori diyum? Uggwá ruzalla ek ottó honó miskin fukara ókkolore dahái bát hábaiba. Dormiyani hásiyoti. Hóde endilla fottí din bát hábaite añálla muckil ói zagói, honó osubida nai. 1.5 kilo soil diba otóba atha. Zibá zin há ariya, Pakistan, Indiyar maincé atha há, ruthi há, añárar decór maincé bát há, soil diba 1.5 kilo soil. Ek ottó hánalla, otóba 1.5 kilo atha. Uggwá ruzar bodolat. Kéyal goijjó né? Hontaralla céke fani zetará ajiz ói giyé goi ruza tákanor maze. Ar endilla biyaram, ze biyaramottú gom óibar honó acá nai. Ei dunu kisimma maincólla fidiya dibálla hoiyé, 1.5 kilo soil óile soil, atha óile atha, zodi góror maze bát di no faille. Uggwá ruzalla 1.5 kilo soil fokot. 30 ruzalla 1.5 kilo, 1.5 kilo, 45 kilo. Uggwá miskinore di félai fariba. Ze honó uggwá miskin, uggwá fokir. Fura 30 ruzalla ekzonore di félai fariba. Honó osubida nai. Kintu sómor kaffara ziba ziba, 10 miskinore alak alak bák gori diya foribo, uggwáre dile no óibo. Uggwáre bekkín di félaile no óibo. Alak alak bák gori 10 miskinore diya foribo. Sómor kaffarar mutallek. Ó amma ruzar kaffara ziba ziba, honó miskinore imam sáb dóro, muhtaj. Ibare tumi fottí din uggwá uggwá, fottí din góror maze seheri hábo. Uggwá ruzar bodolat ekbar seheri. Endilla. Te one fura 30 ruzar mazé zodi 30 din bad dile, há, kafi ói zagói, zendilla ki añár baf tará goittó yián. Añár baf tará amol goittó de, mole gór imam sáfore, mosjidor imam sáf hotib sáfore, zodi muhút házi óiye de óile, ibáre dhahái aní, fottí din seheri dito, uggwá uggwá ruzar bodolat. Añár dadi tará diye diyé. E yián óilde ki afdal torika. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.